Jake Phillips, sydd wedi curoedd un a sy'n gwthio ymlaen i groesio do tuag at Wild! A mi gath Wild at y bêl gynta, ond yn methu chadw i lawr. Nath i just dros y bar. Phillips. At Howard, mae'n cael ei nôl, Phillips yn croesi tuag at Wild! A dydy Michael Wild ddim yn mynd i fethu o fanna. Peniad Wild, os yw dwy llath i ddegfed gol gyngrau'r o'r tymor. Mae'r tîm cartref y blaen. Kane Owen. Owen yn ergydio! Wel, oedd y gwynt tu ôl iddo fo, a fe welodd Kane Owen fod gyda fo amser, ac o ddim yn bell o 20 llath allan, mi darodd o hwnna'n dda. Jake Morris, cael ei dal ar y gwynt. Cael ei tharo ymlaen gan Wild, Kenny ser i hôl i, Jack Kenny, a mae'n ddwy! Ar ôl sgorio, dwy yn ebyn Aberystwyth os dwytha. Mae Jack Kenny wedi dyblu mantais y Fflint os yma. Ac o ddim i ddeud y gwir. Ail gyfla i groesi fan hyn. Mae Walsh wedi cael ymlaen i fynd, mae yn croesi. Wood yn codi ben, Wood yn ergydio! A mi wirodd hi, oedd hi ar Ross Weaver, ac oedd hwnna'n dipyn o'r bediad gan John Rushton. Batley. Hart yn croesi. Cadwaladr yn cael amser i droi. Cadwaladr yn ergydio. Mae'n syrthio i Wild, oedd o ddim yn cam sefyll. A mi stopiodd am ddiffyn Pen-y-bont. A mae'r Llymanwr di newid i feddwl. Mi gododd o'i Liman yn hwyr, hwyr. Dyna fo Clutton. Mynd mewn i'r cwrs Cosby, Lewis Clutton mewn lle. A'i ergyd o yn gwiro oddi ar Kai Edwards. A heibio i Rushton yn y gol. Ac efo chwarter awr i fynd yn Stadiwm Exeter. Mae'r ymwelwyr nôl yn y gêm. Morris, a ni tharo'n hir. Wild. Ni tharo draws i Kenny fynd ar ei hôl i. Owen, ddim y cyffurio gorau ganddo fo. A mae dal yno, mi nath Morris yn dda ar ailwaith. Kenny'n ergydio! A mae'n saff rwan. Ail gol y pnawn i Jack Kenny. Ac yn yr amser am anafiadau. Mae o wedi gwneud un saff i'r Fflint.